Rituko ria rero nigo omorai bw'ense Daktari William Ruto anyara koba gakora abarai bande ase omoroberio bw'ogochakia bene na koigorwa kw'amatemu ayio a grade 6 naboigo standard 8. Ruto oyio orenge amo nomowaziri bw'echisemi Ezekiel Machogu ime y'ekaunti ya Kiambu nigo abagakoenekia buna eserekari yabekire emeroberio yogochia koenekiwa mworokigwa mworokiwe gose mworokigwa onde taiyo ogochia gotigara isiko ase ensemo yokogendereria amasomo. Ase ensemo yaye omoteneneri bw'abawaziri Musalia Mudavadi nere obagakoenekia ogochakigwa kw'amatemo ayio ase ekaunti ya Nairobi nigo nere agania aborokigwa koegwa chingaki chinyororo ase keria chisemi nachio obogima bwabo. Omosake oito amang'ana amayia Dorcas Kemuma namange mono. Nigo aborokigwa b'ekerasi gia gatano gatato baikaransera amatemo abo, ayio arachie koba ay'omoerio ase omoroberio 844 omwaka oyo iga. Rituko ria rero omorai bw'ense Doctor William Ruto kobwaterana amo nabarai bande nigo baenekie ogochaka kwa bene ase amatemo amanene y'ense ase bono aikerana ase esukuru y'oboroso ya Kikuyu Township eyio egotoka ase ekaunti ya Kiambu naboigo gokora amasabo abene gochia ase aborokigwa b'esukuru eyio. Our Heavenly Father, we want to thank you for this great morning. We want to thank you for our children, the 1.2 million kids who are going to do their KPSEA examination, the 1.4 million children in Kenya who are going to do their KCPE. We pray over these children, Heavenly Father, as they go into the exam room. Give them confidence, give them peace, make them successful. Engaki echio Ruto nigo aria eira buna mworokigwa onde bwensi taiyorachie gotigara magega ase ensemo y'amasomo ase ense yaito ya Kenya. There is no child in Kenya who will not have a place to move on and to progress their education into the next level. There is an opportunity for each and every one of you. Be confident, be assured that as you go and do your exam, we want you to do your best. Boigo nigo ateba buna nigo kera omworokigwa arache konyora ribaga ria bene ri'okwegendereria ase amasomo. Nataka niwaambie eh, watoto wetu wote wa Kenya wale candidates siku ya leo um, wajue ya kwamba sote tunaambatana na wao katika mtihani huu na tumefanya mpango ya kutosha mumalize mtihani wenu, na tumewapangia pia vile mtaenda mbele na masomo yenu. Waziri bwe chisemi Ezekiel Machogu nigo boigo aikerana ase esukuru eyio y'oboroso ya Kikuyu Township Primary ase bono achakia amatemo ayio naboigo kobariera eira buna nigo babeire bakwarigania aborokigwa boikeranu ase amatemo ayio amanene. The purpose of that exam, Your Excellency, is not for placement, but for assessment on the progress of our pupils at that particular level of grade 6. And they are well prepared, Your Excellency, and all of them are going to proceed to grade 7. We have enough classrooms, Your Excellency, in the entire country where they will be able to proceed with their studies. Omowaziri omonene bw'abawaziri Musalia Mudavadi nigo boigo nere aikerana ase esukuru y'oboroso ya St George's eyio egotoka ase omochie o Nairobi asaeneki ogochakwa kw'amatemo ayio obene. Nigo boigo agateba buna nigo ere buya abanto gosira aborokigwa aba iga ase chingaki echi iga bagendererete gokora amatemo abo ekiagera obogima bwabo bore motwe Nigo borengete amatemo abo ayaiga amanene. The future of our young boys and girls is extremely important to all of us and therefore me coming here and the president being elsewhere and other leaders we are actually partnering with the Department of Education to show that we all want the integrity of our exams to be upheld and to be beyond reproach. Inkoripotire egetaseni kia Ndizi TV, erieta Dorcas Kemuma.